Ah, anak gadih ko dahulu bajalan. Panunjuak ja, angin kancang, takalipeklah roknyo di lakang. Nampak pahonyo sakarek, Nabi Musa bitu sakali. Kok Musa nan kini, nanik mato mancaliak. Ya kan? Ini betul. Kan? Ya. Apa kata Nabi Musa? "Tunjuakan sajo dari lakang, Diak, bialah Uda di muko," cek. Angin kancang, cek. Ah, Nabi Musa ko di muko jalan. Akhirnya tiba di rumah Nabi Su'aib. Tiba di sana, langsung Nabi Su'aib berkata, "Qala la takhaf najauta minal qaumiz zalimin." Jan cameh, Nak. Engkau bebas dari orang zalim di sini. Di sini bukan tempat Fir'aun lagi, tapi tempat saya. Alah itu sakecek Nabi Musa, Pak. Lah taedang sadonyo tunjang rang kapau, rinuak urang maninjau.